Тоштер деке шӱмаҥдаш, тудын пашаже нерген пален налаш. Лач тыгай шонымаш дене Евсеевын кечыже акций эрта. Тимофей Евсеев лӱмеш тоштерыш 2-мше гыч 4-мше класслаште тунемше-влак яра пурен кертыт. Кумданрак материалыште. Тимофей Евсеев лӱмеш тоштер да тудын пашаже нерген каласен пытарашат огеш лий. Историйже курым ончычак тӱҥалын. Тиде жапыште тудо кушкын, вияҥын, пойдаралтын. Таче кундемнан тӱҥ тоштерже икмыняр ужаш гыч шога. Тиде историй да археологий тоштер, православий историй тоштер, калык прикладной сымыктыш тоштер, Благовещение трӱдер да Ключников Палантайын пӧрт тоштерже. Кажне ийын Тимофей Евсеев лӱмеш тоштерын шочмо кечыжлан тӱрлӧ программым ямдылат. Теният тиде йӱла дечын кораҥын огытыл. Йоча-влаклан кумда, келге содержаниян акцийым эртарат. Тунемше-влаклан ондак 4 мартыште иктаж-могай мероприятийым эртарена гын, тений моткочак кумда Евсеевын кечыже лӱман акцийым эртарыме нерген палемденна. Евсеевын кечыже — тиде мероприятий-влак цикл. Тыште кажне тунемше группа дене чылт яра тоштерлашке толын кертеш. Тиде акцийыш республикысе олала да районла гычат тунемше-влак класс дене толын кертыт. Программа 4 минут наре шуйна. Молан лач 4 минут? Йоча-влак шуко увер, информаций дечын ноен кертыт. Садланак чылажымат икшывылан келшышын ыштыме. Йоча-влаклан экскурсийым веле огыл, тыгак туныктымо программым ямдыленыт. Тудым икмыняр ужашлан шелме, патриот шӱлышым шуараш, шочмо вер-шӧрым йӧраташ да тулеч молат. Первые археологические находки найдены на территории нашего края. Мы где живем с вами? Нет, а вот край, ой, прошу прощения. Республика как наша называется? Марий Эл. Тачысе кечын лу наре группа толын каен. Йодмаш-влак кажне кечын пурат. Каласыман, районласе школ-влакат уло кумылын ушнат. Акций кышкарыште тӱҥ тоштерын икмыняр ужашышкыже миен толаш лиеш. Тиде историй да археологий тоштер, православий историй тоштер, калык прикладной сымыктыш тоштер да Ключников Палантайын пӧрт тоштерже. Тунемше-влаклан Иван Степанович Ключников Палантай лӱмеш пӧрт тоштерыште экспонат-влак нерген, Палантай нерген каласкалена. Тыгак Домисоль лӱман музейын образовательный программым эртарена. Тыште кӧ тыгай композитор, мо тыгай сӧмӱзгар да могай тудо лиеш, тидын нерген пален налыт. Поснак марий сӧмӱзгар, тудын йӱкшӧ нерген кумданрак каласкалена. Тыгак нотым тунемыт да мультфильмым ончен кертыт. Иван Степанович Ключников Палантай лӱмеш пӧрт тоштерыште кызыт кӱсле лӱман ончер эрта. Тыште кумдан палыме да палыдыме семмастар-влакын кӱслешт аралалтеш. Тидын нергенат палдарат. Евсеевын кечыже акций 2-мше гыч 12 март марте шуйна. Акций кышкарыште тоштерыш логалашлан ондакак возалтман. Номер музейын сайтыштыже уло. Кажне арнян вӱргеч еда тоштер пашаеҥ-влак экскурсийым да тӱрлӧ программым эртарат. Ончыкыжым 5-мше гыч 9-мше класслаште тунемше йоча-влакланат туныктымо программым эртараш шонат. Тыгай акцийлан кӧра йоча-влакын тоштерлашке кошташ кумылышт лектеш гына огыл, тыгак нуно шке вер-шӧрыштым, калыкым, тӱвырам, йӱлам йӧраташ, пагалаш тунемыт.